Ode ya mi ma, maŋtsɛ ma mi mba. Ŋkɛɛ ni awo la awo bo shi, wo bo, wo bo shi. Oo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo. Agoo. Nuumo yɛ, nuumo yɛ kpa ee. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo. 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 Ŋmɛnɛ ashi mɛɛ, ŋmɛnɛ ashi Sohaa. Niimɛi a-Sohaa, naamɛi a-Sohaa. Wɔbɔlɔ Mawu oo, wɔbɔlɔ Mawu oo, wɔbɔlɔ Mawu Tweduampɔn kɛŋa asaase afia. Ataa ni bo ŋwɛi shikpɔŋ, obɔ jeŋ koji, obɔ wɛka nai, obɔ ŋshɔ kɛ kooyi, obɔ shia kɛ tɛi, obɔ wɔ adesai kɛ wɔ. Wɔkɛɛ ehi naa. Wɔkɛɛ ŋmɛnɛ wɔyeli mɔ ko wɔbua mɔ yaa ja ba. Wɔyeli mɔ ko wɔbua mɔ aji bo tsɔ fɛɛ odɛŋ. Akɛni bo oha ŋwɛi ŋshɔ nɔ kɔfi ji ebua wɔnɔ. Leebi nɛɛ wɔkɛɛ baa wɔ shidaa. Akɛ be nɛɛ jeee nakai ji blema fɔŋ ko. Fɛɛ akɛ oduromɔ naa kɛ obɔɔmɔ naa kɛ osumɔɔ naa kpa he wɔ. Naa wɔkɛɛ aba. Wɔkɛ shidaa kpɛtɛ kpɛlɛ ha bo leebi nɛɛ. Wɔkɛ fã nɛɛ tsɔɔ bo klɛŋklɛŋ. Too jɔɔ nɔ awo. Kɛ shweshwe nɔ fɛɛ ni aba kɛjɛ odɛŋ eye omanye. Efee shwelemɔ. Efee nɔyaa. Efee wala sɛɛtsɛlɛ. Mɔ ko fɛɛ mɔ ko sumɔ sumɔ. Tso fɛɛ sumɔ tso ni yɔɔ fɛɛ. Wɔkɛɛ agoo. Agoo amɛ. Oo, Suklɔte ni Okansha. Kadi amafo mɔ ko nɔ kɛ jɔɔmɔ ji nɔ bajɔ. Afi eko bɔsa fro ko nɔ kɛ jɔɔmɔ ajɔ. Obɛnɛsɛɛ mɔ ko nu, Nyaŋje mɔ ko nu, Duduku mɔ ko nu, Osutoŋma mɔ ko nu, Nadu mɔ ko nu, Kpaake mɔ ko nu, Awunu Masako mɔ ko nu, Mimisa mɔ ko nu, Obu mɔ ko nu, Onya mɔ ko nu, Obu mɔ ko nu, Adiku mɔ ko nu, Okpala mɔ ko nu, Kumaga mɔ ko nu, Osoma mɔ ko nu, Bentu mɔ ko nu, Nii Ogba mɔ ko nu, Sɛbi fɛɛ nyɛ fɛɛ nyɛ ko nyɛ nu, Oboshintɔ mɔ ko nu, Adade mɔ ko nu, Tsawe mɔ ko nu, Omanu mɔ ko nu, Aduse mɔ ko nu, Anklo mɔ ko nu, Kweku Ahintan mɔ ko nu, Wakaka Dono, Owi bi Owi, Ayaye mɛ tolo bi tolo, afi eka afi ɔkɔ, Obo bi Ajen Kwadɔ, Tɛte Agbo Kaka, Kɔlɔ, nyɛ fɛɛ nyɛ ko nu, jɔɔmɔ ji bajɔ awɔ. Osudade mɔ ko nu, Asamabla mɔ ko nu, Abakoloto mɔ ko nu, Sɛn Kofi, Sɛn Kwa, Sɛn Kwa, nyɛ fɛɛ nyɛ ko nyɛ nu, jɔɔmɔ ji bajɔ awɔ. Naa Kɔle aboyo, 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 Ovie, Usheku, Kpakubli, Katamanso, Bonso, Emisa, Ayɛ, Nfojo, Agboma, Akotia, Asibi, Agbɔnyeni o, Osuntwi, Osunkura, nyɛ fɛɛ nyɛ ko nyɛ nu kɛ jɔɔmɔ ji nɔ abajɔ awɔ. Akɛ nyɛmatsɛ nyɛ klo bi abi fɛɛ, ni nyɛmatsɛ nyɛ aŋkro, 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 aŋkro. Shi ni atsɛ mɔ ko etsɛ nyɛ fɛɛ. Mitsɛ kɛjɛ Kutu Apra, kɛjɛ Kutu Apra kɛyagbe Lama, kɛjɛ Lama kɛyagbe Adanshra, Adanshra kɛyagbe Koyi, kɛjɛ Koyi kɛyagbe Woyi. Nyɛ blublu nɛɛ mitsɛ ee. Mitsɛ nyɛ shwee, mitsɛ nyɛ ŋmaa, mitsɛ nyɛ okanyo ee, mitsɛ nyɛ oshibra, mitsɛ nyɛ nshi ajɔ ni mlɛ akɔi. Akɛ mɛi bi kɛ bibioo. Miibi wala sɛɛtsɛlɛ, miibi shwelemɔ, miibi nɔyaa, miibi ekomefeemɔ, awo awo yɛ ni yɔɔ biɛ nɛɛ. Mitsɛ bɔ ni yɔɔ biɛ nɛɛ. Naa mɛni mitsɛ ni ji lasulɔ ee. Jaasefoi ni yɔɔ biɛ nɛɛ. Mitatsɛmɛi ni yɔɔ biɛ nɛɛ. Sɛi Tɛlɛ fɛɛ ni yɔɔ biɛ nɛɛ. Okunukpai ni yɔɔ biɛ nɛɛ. Asafotsɛmɛi ni yɔɔ biɛ nɛɛ. Asafobii ni yɔɔ biɛ nɛɛ. Naa wɔ medias fo ee, miibi wala sɛɛtsɛlɛ mɔ ko fɛɛ mɔ ko. Aya bɔ mɔ ko fɛɛ mɔ ko, sumɔ fɛɛ sumɔ tso ni yɔɔ biɛ nɛɛ. Ŋmɛnɛ Sohaa ni ma Sohaa nɛɛ. Wɔtsi kɛtee aahu. Ŋmɛnɛ duromɔ naa. Wɔbe ni na wɔ. Akɛ esa akɛ wɔkɛ ŋmaa awo shikpɔŋ. Wɔwo wɔya gbɛ. Kɛ ako. Wɔŋma kɛ shikpɔŋ wɔ nɛɛ fɛɛ omanye ee. Kɛ wɔtee wɔtee shika. Kɛ wɔtee wɔtee wala. Kɛ wɔtee wɔtee nɔ fɛɛ nɔ ni ji ejurɔ. Ajie omanye. Eshwelemɔ kɛha wɔ. Tsi nɔ ni afee ahuntoo kɛ jramɔ awo yɛ wɔnɔ. Sulɔ kpanaku ko ni ate shi awo wɔ. Nyɛsɔɔ efɔŋ. Nyɛnyɛ faaji aŋɔ. Nyɛnyɛ malafo aŋɔ. Nyɛnyɛ tsofatsɛmɛi aŋɔ. Nyɛbi kpatu gbele nyɛha wɔ. Nyɛbi oshara nyɛha wɔ. Nyɛbi hela ni amɔ katsu nyɛha wɔ. Akɛni yɔɔ kumi amli, mɛi tsu taflatsɛ. Nyɛhaa ni fɛɛ awa wɔsɛɛ. Wɔbi ni shi ajɔ ni mla kwɛ. Nɔ ni afee fɛɛ fɛɛ agblamɔ wɔ. Nɔ ni afee fɛɛ fɛɛ nyɔji aha wɔ. Nɔ ni afee du fɛɛ kane aha wɔ. Nɔ ni afee amɔ kɛ ji ama wɔ yɛ wɔ nɔ. Wɔkɛ diŋ ba ee. Bi ni wɔkɛ ya ya. Fɛɛ wala sɛɛ tsɛlɛ. Mɛni misusuɔ, osu ee, ekpakpa. Ana amɛtsɛ aha wɔ. Mɛni fɛɛ, mɔ ko fɛɛ mɔ ko ni osu ekɛ tsui nɔ. Kɛ osu ayɛ hiɛ. Alo wala sɛɛ tsɛlɛ jɔɔmɔ kɛ nilee ee, kishi to ee. Fɛɛ ni wɔbi ani na ajie wɔ, ajie wɔ kɛjɛ amɔ kɛjɛ amɔ. Shi mɛni kɛ. Amɛkɛ amɛya ni osu ajɔ. Daa gbɛ ntinti pɛ amɛba kɛ ama. Ai, musu kɛ masu atele amɛ. Yao. Musu kɛ masu atele amɛ. Yao. Musu kɛ masu atele amɛ. Yao. Mɔ ba pɛ je ju. Shi mɛni osu kɛ amɛtsui nɔ. Amɛta sɛɛ jurɔ nɔ. Mɛni amɛtee sɛɛ. Ŋkpa fai. Ajɛ kumi amli, ni atsɛ kɛ mli ni amɛfata wɔ ee. Ajɛ kumi amli, ni atsɛ kɛ ni amɛfata wɔ ee. Wɔbi ni shi ajɔ ni mla kwɛ ni osu ayɛ hiɛ, osu ekɔ kpa sɛɛ gbɛ. Adu wɔ fɛɛ ni wɔfɛɛ wɔba jara shɔ wɔ nɔ ee. Ŋtɔ taflatsɛ. Wɔnyɛ ŋmɛnɛ. Ni kɛ amɛfee kusum. Mɛni amɛshi wɔ. Nyɛdumɔ sɛɛ fɛɛ, nyɛwa fro ba jina shwe wɔ nɔ ee. Nyɛdumɔ sɛɛ fɛɛ, nyɛwa fro ba jina shwe wɔ nɔ. Wɔbi ni shi ajɔ ni mla kwɛ. Ni wɔya, ni wɔya obɔ, ni wɔbɔ obɔ ee. Ŋtɔ taflatsɛ. Aya bɔ wɔ fɛɛ ee. Bro, efee ko ni wɔkɔ na ni ama jɔɔmɔ jeje kɛba. Efee ko fɛɛ ni kɔ na bu ya yɛ la nyɛ sɛɛ kɛba. Jɔɔmɔ shi, jɔɔmɔ fɛɛ fɛɛ. Wɔbi ni shi ajɔ ni mla kwɛ. Tswa ni obɛ nyɛ jɔɔmɔ bla wɔ fɛɛ. Vice President. Agoo, tsɛmɛi, nyɛmɛi. Kwɛ ni kaaja nɔ, ekɛ nyɛ da, tɛ, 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 tɛ. Agoo, tsɛmɛi, nyɛmɛi. Ni maŋko, yɛ maŋko we. Ekɛ nyɛ da, tɛ, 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 tɛ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Ni nuumo ni, ni sama tsɛ kɛ, ni. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Ni nuumo ni, agbo wulu ɛ, agbo wulu. Ekɛ nyɛ da, tɛ, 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 tɛ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Ni nuumo ni, Adukpolo, weku nukpa. Ejaase, amɛkɛ amɛ da tɔ, tɔ enyo, kɛ na tɔ enyo. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Wɔtsɛ, palɔ yi, ekɛ nyɛ da tɔ, kɛ nyɛ da tɛ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Osu ashi kɛ osu ayi, ekɛ nyɛ da tɔ, ni mi kɔlɔ tɛ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Ni nuumo ni, dɔwɔ na, maŋtsɛ nɔ te kwa tsi wo, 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 kɛ, tsi wo, kɛ, kɛ, nyɛ da tɔ, ni mi kɔlɔ tɛ. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Ni nuumo ni dɔwɔ na shia wulu ɛ. Ɔkɔ nɔ te ga, ega, amɛnyɛ amɛda tɔ, wode ni na shia. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Nyɛnu bɔ ni yi nɔ tɛŋŋ kɛ, maŋ wo bi, yadu wa wo. Ega nyɛ dɔdɔ, wo ni kɔlɛ tɛŋŋ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Nyɛnu bɔ ni Nii Akwashɔŋtsɛ kɛ, ega nyɛ dɔdɔ, wo ni kɔlɛ tɛŋŋ. Nyɛ dɔdɔ, wo ni kɔlɛ tɛŋŋ. Anɔ obi kɛ mi nyɛ mi dɔdɔ, wo ni kɔlɛ tɛŋŋ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Nyɛnu bɔ ni Asafoatsɛ Osayi ma kɛɛ, yɛ kɛkɛ, oja yɛ daa. Nu bɔ ni Asafoatsɛ tɛ nɔ we, eka yɛ dɔn to ko, ni ka ɔtɛ. Papa, ofainɛ miiba. Yoo, eshɛ. Migbɛi ji Nuumo Nɔi Osikan ni ji etɛ, Osu Nadu Klɔte Wulɔmɔ. Eha Osu fɛɛ. Ŋmɛnɛ wɔkusum ni wɔtsu, wɔdu ŋmaa, eji wɔ Gamɛi akusum ni wɔdu, wɔtsu ŋmɛnɛ nɛɛ. Efeɔ mi akɛ wɔduɔ ŋmaa kɛha dioo fɛɛ. Wɔduɔ ŋmaa koni shi ajɔ mlɛ akwɛ. Kɛha kulɛ aŋɔtɔ kɛ bei kɛ ejramɔ komɛi ni baa maŋ. Wɔkɛ wɔwa gbɛ kɛfee kpo mli nɛkɛ. Wɔsɔleɔ, wɔhiɔ maŋ, wɔsɔleɔ koni shi ajɔ mlɛ akwɛ. Yoo, jɛmɛ nɔ, Nuumo. Wɔbaabi akɛ, ŋmɛnɛ kusum ni otsu lɛ, kɛ bo diɛŋtsɛ okwɛ overview, kɛ okwɛ bɔ ni kusum lɛ tee nɔ, ani kusum lɛ fɛɛ tee lɛ bɔ ni esa ni eya lɛ? Lɛɛlɛŋ, kusum ni wɔtsu lɛ, kɛ nyɛ diɛŋtsɛ nyɛna, kusum ejurɔ wɔtsu lɛ, kusum lɛ, nɔ fɛɛ nɔ tee pɛpɛɛpɛ. Tso ko etswako mɔ ko lɛ, tɛ ko etswako mɔ ko. Wɔtee obɔ, wɔba obɔ. Mitsɔɔ akɛ, wɔye kome yɛ kome amli. Yoo, eshɛ, Nuumo, bɛ ŋmɛnɛ odu ŋmaa, wɔha wɔshɛ wiemɔ kɛha oblahii kɛ oblayei abii ni yɔɔ Osu maŋ fɛɛ. Eshɛ. Miida nyɛ shi fɛɛ. Miida mɔ fɛɛ mɔ shi. Nyɛ medias fɛɛ miida nyɛ. Miida nyɛ fɛɛ shi. Akɛ ŋmɛnɛ Sua, ni maŋ Sua nɛɛ, fɛɛ nyɛkɛ nyɛbawo Osu Nadu Klɔte Damua. Nyɛbasha, nyɛbakwɛ kusum ni etee nɔ. Miida mɔ ko, miida nyɛ fɛɛ shi. Miida Jaasetsɛmɛi ashi, Jaasefoi ashi. Miida maŋtsɛmɛi ashi. Miida maŋ onukpai fɛɛ shi. Miida maŋ shi, miida maŋtsɛmɛi ashi. Miida mɔ ko fɛɛ mɔ ko ni kɛ bakwɛ kusum nɛɛ, kɛ kusum lɛ kɛ tsui nɔ. Agbɛnɛ mi Miikpa wɔnyɛmimɛi krokomɛi ni yɔɔ sɛɛ fai. Ni kulɛ amɛ bei bibii. Ŋmɛnɛ amɛtsi amɛyi kɛtee sɛɛ. Miikpa amɛ fɛɛ fai. Kɛ tsɛ, tsɛ ji mi. Miikpa amɛ fɛɛ fai. Ni wɔ fɛɛ wɔkɛ wɔyitso aya Abidjan obɛŋkɛ mli. Aloo wɔkɛ wɔsu lɛ aya jɛmɛ. Akɛ amɛsu lɛ ta jɛmɛ pɛ, wɔ fɛɛ wɔha ni wɔyitso ashi lɛ. Koni nibii ni tee, aloo nibii ni fee tɔtɔmɔ, wɔ fɛɛ wɔsake, aloo amɛ, wɔnyɛmimɛi komɛi asake, koni wɔjaje. Agbɛnɛ miikpa wɔnyɛmimɛi ni ji asafobii ni yɔɔ maŋ nɛɛ mli fai. Akɛ wɔ fɛɛ wɔkwɛ ni wɔnyiɛ wɔŋlɛ nɔ. Koni ni sa, aloo anɔkwale, wɔkɛ ŋmɛɛ ni sa, akɛ sa, akɛ ŋmɛɛ. Mato wɔnyɛmimɛi krokomɛi afai, mitsɛ amɛ aya akɛ miikpa amɛ fɛɛ fai. Akɛ tsɛ, ekoŋŋ miikpa amɛ fai. Wɔsɛɛ afi, wɔkpa amɛ fai po. Wɔ fɛɛ wɔfee ekome, koni shi ajɔ, koni akwɛ. Agbɛnɛ wɔnyɛmimɛi komɛi ni amɛ, taflatsɛ, akɛ shika bibii laka amɛ. Ni amɛnyɛɔ, ni sa, wɔkpa amɛ fai, koni amɛ fɛɛ amɛba. Koni wɔtswa Osu ama shi. Ejaakɛ Osu lɛ, Osu lɛ wɔyɔɔ. Osu lɛ ka wɔ fɛɛ wɔtsui nɔ. Wɔtaoɔ ni Osu ahi, Osu akɔ. Agbɛnɛ yɛ shi, kɛya Regional House of Chiefs ni ji Nuumo. Akɛ miikpa amɛ fɛɛ fai. Akɛ tsɛ, yɛ Osu. Osu, yɛ Adokrɔtɔ wulɔmɔ. Miikpa amɛ fai. Akɛ wɔsaji nɛɛ, ni babote amɛkɔ ashi, ni amɛyɔɔ nɛɛ. Amɛkwɛ, ni amɛkɛ amɛhiŋmɛi kome, aloo amɛhiŋmɛi akwɛ, ajɔɔ abatɛ mli. Ni amɛye wɔsane nɔ oya, eha wɔ. Ejaakɛ wɔ fɛɛ wɔmiishwe, ni wɔmaŋ nɛɛ ji Osu lɛ, ahi, ni Osu akɔ wɔ sɛɛ. Nɔ ni yɔɔ kɛha wɔ, wɔnyɛmimɛi kɛ wɔsusumai krokomɛi ni yɔɔ sɛɛ. Wɔnyɛmimɛi amralo, fɛɛ ni kra amralo, saji aloo, ni amɛkwɛ wɔsaji fɛɛ. Wiemɔ nɛɛ yaa kɛha amɛ fɛɛ. Be ni shi ajɔ ni wɔkwɛ. Bianɛ wɔkwɛ, be baashɛ ni wɔbaafa baa. Efee anɔ fɛɛ, efee mujɔ. Oyeli, kɛha wɔ fɛɛ, kɛ Osu maŋ fɛɛ. Ni maji krokomɛi akwɛ wɔnaji. Ni amɛwa amɛkɛtswa maŋ ama shi. Shi, ni, ofainɛ kɛ mabi bo sane lɛ, nsɛɛ nɛɛ, Nuumo, nsɛɛ nɛɛ, lɛ kpakpa kɛjɛ ko, kɛjɛ Ministry of Chieftaincy, akɛ shi yɔɔ wɔ Ga. Alɛ, ehi ni awo. Miikpa wɔnyɛmimɛi ni amɛfeɔ sɔlemɔ. Miikpa amɛ fai akɛ jetswaa ehi aha wɔ. Lamɔ amɛnyɛ amɛla ni amɛjie Nyɔŋmɔ. Shi jetswaa ajie yɛ. Miida amɛ fɛɛ shi akɛ amɛbakwɛ wɔkusum lɛ. Kɛ wɔbaafa lɛ hu lɛ, be ni amɛba lɛ, amɛba lɛ nakai pɛpɛɛpɛ. Amɛtsu wɔkusum lɛ. Agoo. Ofainɛ, agoo, awo mɛi kata nyɛ. Ofainɛ, wɔ ni Nuumo Wulɔmɔ kɛɛ, edamɔ fɛɛ mɔ shi, mɔ ni bakwɛ esɛɛ kɛha ŋmaa nɛɛ dumɔ. Wɔyei kɛ asafoiatsɛmɛi kɛ jaasefoi kɛ mɔ fɛɛ mɔ ni ba biɛ nɛɛ, edamɔ fɛɛ mɔ shi koni eŋmaa akwɛ fine lɛ. Kɛ nyɛkɔ lɛ tɛŋŋ? Nuumo Wulɔmɔ. Ani nyɛ bo lo. Amɛjɛ mi wa na ma. Nuumo Wulɔmɔ. Jaasetsɛ. Osu Ashitey, no ji Jaasetsɛ kɛha maŋ, Nuumo Wulɔmɔ. Kɛ makɛɛ, ŋmɛnɛ gbi nɛɛ gbi kpakpa ni, wɔkɛ shidaa baa Naa Nyɔŋmɔ. Akɛ eha ni wɔkane be aahu, duromɔ naa. Ŋmɛnɛ wɔbafee kusum nɛɛ, ni ji maŋ kusum nɛɛ, tɛ ko ba, ko tswa ko, ko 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 fee. Yoo, miiŋa, miida Ataa Naa Nyɔŋmɔ shi first. Agbɛnɛ miida maŋbii fɛɛ shi, akɛ lɛɛlɛŋ, ni eshɛ be amɛba, amɛbabu wɔ yi. Amɛkɛ wɔ fɛɛ fee kusum lɛ pɛpɛɛpɛ. Wɔkɛ shidaa ha wɔ, wɔyei, mɔ onukpai, weku onukpai, Osu maŋ muu lɛ fɛɛ, wɔkɛ shidaa ha amɛ, akɛ lɛɛlɛŋ amɛle akɛ kusum lɛ ni abaafee. Agbɛnɛ hu lɛ, wɔmiikpa sɔlemɔbii afai. Bɔ ni wɔye gbɛ ni wɔkɛɛ amɛye nɔ, bɔ ni afee ni sane ko akaba. Ejaakɛ shi kɛ akɛɛ hee nɔ fɛɛ hee, mibɛ sure akɛ mɔ ko baabɔ osɔlemɔtsu mli ni ebawo nɔ ko. Wɔmiikpa amɛ fai waa, amɛye wɔ mla nɔ, koni toiŋjɔlɛ aba. Tswa, omanye aba. Your excuse. Miji Ojaase Emmanuel. Ofainɛ ogbe nɔ fɛɛ, because Ŋmɛnɛ ji wɔ afi lɛ shishi gbi. Ŋmɛnɛ wɔkɛ ŋmaa ewo shikpɔŋ. Wɔsɔlemɔ ji akɛ shi ŋmaa ni wɔkɛwo shikpɔŋ nɛɛ, mlai ni yɔɔ fɛɛ, akpa fai ni aye nɔ aha wɔ. Jeee wɔ wɔto nɛkɛ mla nɛɛ shi. Ato shi kɛjɛ blema. Kɛji wɔdu maŋ, akɛɛ esa ni maŋ afee dioo. Nɛkɛ bei amli lɛ, wɔwo wɔwɔya gbɛ kɛtee Kpone. Wɔkɛ wɔsaji fɛɛ shwie amɛhiɛ dani amɛtee. Nibii ni wɔmiikpa gbɛ ni kɛ amɛba, amɛkɛbaha wɔ, ni ji omanye nibii. Ni wɔsɔleɔ, amɛ amɛtee amɛyasɔle amɛha maŋ. Wɔkpa fai, nɛkɛ kusum nɛɛ, kɛ eshɛ nɛkɛ be, otsi etɛ pɛ, otsi etɛ too pɛ, aye nɔ aha wɔ. Akɛ akpaaa blɛ, atswaaa ade, ayiii joo. Esa ni maŋ afee dioo, bɔ ni afee ni Yehowa abo wɔ kɛ wɔwɔyei fɛɛ atoi. Ni nibii ni wɔkpaa gbɛ kɛha wɔ afi lɛ yeli lɛ, wɔji ashɛ fɛɛ. Wɔmaŋ dumɔ, wɔdumɔ maŋ wɔha amralofoi hu, ni ji government hu, ni lɛ hu government lɛ, nitsumɔ lɛ ni ji aya nɔ. Nakai nɔŋŋ wɔbiɔ wɔha okwaafoi, abi aha wolɛi, akakifoi kɛ nibii fɛɛ. Wɔnitsumɔ ni abatsu yɛ biɛ maŋ dumɔ, jeee kɛha wɔ pɛ, shi kɛha maŋ muu lɛ fɛɛ. Esa mɔ fɛɛ mɔ. Ni kɛji biɛ nɛɛ ji Ga, ni Osu ji the seat of government, belɛ wɔtee lɛ fɛɛ, wɔtee fɛɛ wɔtee ni kɛ wɔ wɔfee kusum ni aye nɔ aha wɔ. Wɔkpa fai. Afi nɛɛ, abɔ mɔdɛŋ ni aye nɔ aha wɔ. Sɔlemɔi, wɔkpa amɛ fai. Otsi etɛ too pɛ, esɛɛ baafo. Wɔkusum nɛɛ, ni wɔ blema hiimeji, nɔ ni ba, dani maŋ dumɔ kɛba. Ni ŋmɛnɛ wɔhiɛ mli kunu ni onukpa shi ŋmɛnɛ. Eha wɔ daa mli. Hɔmɔ ni ba be ko. Hɔmɔ ni ba be ko. Afi babaoo naa ni. Nɛkɛ gbɛ, hiimeji. Ŋmaa dumɔ mli, kɛ ŋmaa hilɛ, ŋmaa diofeemɔ mli tsɔ. Ni amɛna yelikɛbuamɔ, ni nyɔmɔ bado nɛɛ, wɔ abele kwɛ. Mɔ nɛɛ nu, loo ewo nu mli, ŋshɔ mli eha wɔ. Wɔnyɛ wɔkpete, wɔye awo ni, ŋshɔ wɔkpete wɔshɔ. Wɔ enɛ efeɔ kaimɔ be ha wɔ, afi fɛɛ afi. Wɔ wɔkpa fai. Wɔ afi lɛ shishijee lɛ, kɛji afee jogbaŋŋ, belɛ afi lɛ hu efee jogbaŋŋ ha wɔ. Wɔ nɔ ni wɔkpa maŋbii fɛɛ afai yɛ akɛ shi aye wɔkusum nɛɛ nɔ kɛkɛ aha wɔ. Mɛi komɛi kɛkɛ amɛhiɛ, yɛ amɛkapɛ, amɛshika ni amɛfeɔ hewɔ, amɛkɛɛ akɛ shi bɛ amɛbaaha shika. Oo. Kɛ nɔ ko lɛ, nyɛkɛa wɔ, koni wɔ pay, koni wɔna wɔle akɛ kɛ wɔdu maŋ, wɔ asafobii komɛi yaa maŋ mli. Ni kɛ amɛtee maŋ mli ni amɛnina mɛi ni amɛfee nibii lɛ, ni amɛha amɛ shika, ni amɛmɔ amɛ, ni amɛtsu amɛ. Namɔ le nɔ ofeɔ? Bo diɛŋtsɛ ohɔɔ okusum. Ni nɛkɛ nɔ ko nɛɛ jeee gbɔ lɛ baana sane. Shi bo mɔ ni bo ahe shika ni ji bo ahe, ni ahe shika ni okɛfee lɛ, bo kɛ maŋ ajɔ, ebaajɔ. Wɔ miikpa mɔ fɛɛ mɔ fai. Oblahii abii lɛ kɛ asafobii lɛ ni yaa maŋ mli lɛ, kɛ akɛ amɛya maŋ mli, ni kɛ amɛna nɔ ko aloo amɛgbɛ yi joo lɛ, ni amɛhe shika amɛdɛŋ, ni amɛŋma amɛgba ni amɛfee. Shi akɛ amɛya, kɛ amɛtee lɛ, amɛ stop, kɛ amɛgbo toi lɛ, amɛnibii lɛ, amɛkɛba shia. Koni amɛba shia, kɛ amɛba shia, nɔ ni sa, tsɛmɛi diɛŋtsɛ kɛ amɛ baaye. Wɔkpa fai yɛ afi nɛɛ mli. Maŋ lɛ wɔbadu. Shi wɔyi shɛko. Wɔyi shɛko shi jɔɔmɔ ji akɛ shi wulɔmɔ lɛ edumɔ shi, edumɔ aha wolɛi. Ni esa akɛ kulɛ wolɛiatsɛ yɛ maŋ nɛɛ mli. Ni esa ni kulɛ ebadu maŋ eha wolɛi. Odu omaŋ, dani gbɛ gbele oha bo. Otsi osɔna. Osɔlemɔ. Ofaikpamɔ ni obaabi oha wolɛi. No ji nɔ ni haa owolɛ shweleɔ. Ni kɛji otsi sɔna ni lɛ anaa lɛ. Wɔkpa lɛ fai. Kusum lɛ akɛtsɔɔ maŋsɔ. Egbɛnaa yɛ biɛ. Egbɛnaa yɛ biɛ. Wɔ nɔ ni sa ebafee. Koni daa afi lɛ ebadamɔ shi yɛ du naa eha wolɛi. Bɔ ni afee kɛ etsi sɔna ni okusum aja aha lɛ. Miwie babaoo dɔŋŋ. Wɔkpa fai ni wɔje shishi nɛɛ, wɔfee dioo. Otsi etɛ mli lɛ, kɛ wɔfã, gbɛ baagbele aha mɔ fɛɛ mɔ. Tswa ni omanye aba. Nɔ ni otsɔɔ nakai ni, biɛ ni atsɛɔ biɛ Osu. Ni wɔ Osumɛi, wɔnitsumɔ, ni dɛ kɛ wɔtsuɔ lɛ. Wɔnɔ ji nɔ ni wɔna. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ eshia sane. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ eshia nitsumɔ. Bɔ ni eya. Wɔ wɔnɔ, bɔ ni wɔtsuɔ lɛ. No ji nɔ ni ona. Okay. Kɛ maŋɔ ekura wɔna akɛ shi aloo mile kɛji obaatsɔɔ wɔ nii, ani Osu lɛ aduɔ ŋmaadumɔ yɛ hei enyɔ lo? Miibi enɛ because of yɛ ni wɔtee, ofainɛ nɔ ogba nɔ kɛtsɔɔ wɔ. Yɛ ni nyɛtee yɛ biɛ nɛɛ, Osu lɛ, Klɔte du, ni bu ahu du ŋmaa, shi lɛ mɔ dani ba. Shi yɛ ni afi yɛ naa ni, Klɔte lɛ ŋa ji afi yɛ, ni wɔnaa be ji jɛmɛ, kɛ adu ata, abaajɛ tamɔ okɛ ŋa yɛ, ni ofee nɔ ko, ni oyabɔ ŋa amaniɛ, akɛ nii yɛ he ni shɛ nɛ, no ji wɔnitsumɔ. Yoo, naa oo, oyiwaladɔŋŋ waa. Shi, dani maŋɔ ekura, wɔna akɛ shi wolo ko ji ko kɛjɛ Chieftaincy Ministry, ni etsɔɔ akɛ shi kɛ wɔdu ŋmaa, dioo ni wɔfeɔ, wɔbaanyɛ koni wɔtswa wɔdɛŋ, abaanyɛ koni atswa dɛŋ fioo yɛ sɔlemɔtsu amli. Naa oo, kɛjɛ be ni onyɛ fã nyɛ ŋmaadumɔ, nakai ji bɔ ni afeɔ lɛ, aloo ago kwraa? Mitsɛ ofainɛ daabi. Kɛ amɛkɛ nɛkɛ ba, amɛkɛ Ga jwamɔ ba. Amɛjwamɔ. Taflatsɛ, wɔyɛ wɔmaŋ. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ maŋ kɛ kusum ni efeɔ. Esaaa ni mɔ ko shi yɛ maŋ ni ebafiteɔ mɔ ko kusum. Kɛjɛ blema nakai ji bɔ ni eka shi ha. Kɛ be shɛ ni akadu ŋmaa, afeɔ dioo, ni yi be ji yɛ kɛya, ni amɛkɛjɔɔ, ni amɛkɔ amɛsɛɛ amɛba. Nakai ji bɔ ni wɔba ni na lɛ, nakai ji bɔ ni ato lɛ ni wɔfeɔ lɛ, ni wɔkɛyaa wɔhiɛ, ni wɔkɛnaa wɔsaji anaa. Shi ŋmɛnɛŋmɛnɛ amɛba amɛfite wɔnibii. Kɛ bo oyɛ chieftaincy, ni onukpa ji bo, ni maŋtsɛmɛi asane oyɔɔ, ni okɛɛ ni fɔ shi yɛ Ga, be naa kɛ ojwamɔ. Ejaakɛ enɛ efee tawuu dã. Efee tawuu dã yɛ osɔfoi kɛ wulɔmɛi kɛ asafoiatsɛmɛi yɛ Ga maŋ nɛɛ mli. Awuu dã. Dani nɛkɛ sane nɛɛ bɛ bashi. Ejaakɛ akpɛlɛ ni afeɔ. Ni atee ta yɛ he. Ni aye kunimi yɛ nɔ. Ni wɔ daa afi lɛ baa lɛ nakai. Hewɔ esaaa ni mɔ ko kɛɛ akɛ mɔ ko ahɔ eko ni etswa edɛŋ. Mɔ ko ahɔ eko ni eye ejo blɛoo. Mɔ ko adamɔ street nɔ. Ni efee sɔlemɔ. Kɛ akɛɛ kusum lɛ, kusum ni. Aha ni wɔye nɔ. Amɛhɔɔ amɛsɔlemɔbii, amɛkusum ni amɛfeɔ. Amɛhɔɔ amɛsɔlemɔbii kɛ amɛyeɔ nɔ. Ni wɔ amɛ amɛye wɔnɔ nɔ amɛha wɔ. Jeee ŋmɛnɛ, jeee tsɛ. Mɛi kɛ wɔ hi shi aahu. Basrebii, amɛkɛ wɔ hi shi aahu. Basre ni yɔɔ jɛi, Mɛi ni ba klɛŋklɛŋ, eyɛ nɔ ni amɛbafee, amɛle akɛ Klɔte gbatsu yɛ. Amɛle akɛ gbatsui srɔtoi yɛ. Gbatsu ko kwraa bɛ ni wɔyɔɔ mli, ni le wɔ ni abaakɛɛ akɛ wɔji anii atsuɔ. Atsuuu wɔji anii. Kɛ oyɛ po lɛ, no oyɛ nitsumɔ mli lɛ, oya leave. Ni oyajɔɔ ojwɛŋmɔ he, ni okwɛ sɛɛ oba nitsumɔ eko. Nakai ji sane lɛ. Wɔji lɛ, amɛjɔɔ amɛ, ni Nyɔŋmɔ adebɔɔ nii ni. Wɔji lɛ fɛɛ Nyɔŋmɔ adebɔɔ nii ni. Nyɔŋmɔ bɔ amɛ fɛɛ, ebashi wɔgbɔmɛi adesai anɔ, ni wɔkɛ amɛ yɔɔ, ni wɔhi shi aahu kɛbashi ŋmɛnɛ. Ni ŋmaadumɔ hu, kpashi akɛ wɔŋjamɔ ni, ni mɔ fɛɛ mɔ na lɛ akɛ wɔŋjamɔ. Shi kusum ni afee kɛjɛ Israel aahu kɛba nina wɔ, wɔnyɛmɛi kɛ wɔniimɛi ayi nɔ, ni wɔ hu ebatsɛ wɔnɔ. Wɔ bɔ ni afeɔ lɛ, amɛŋmɛ gbɛ ni wɔfee lɛ nakai. Ni amɛkɛ ta akaba maŋ, enɛɛmɛi kɛ okɛba, okɛ ta ba, ejaakɛ mɔ ko baanu shishi, mɔ ko nuuu shishi, mɔ ko baaŋmɛ bo gbɛ, mɔ ko eŋmɛɛɛ bo gbɛ. Shi wɔ diɛŋtsɛ wɔ Gamɛi diɛŋtsɛ wɔŋmɛɛɛ wɔhe, ni akɛ wɔ yeɔ nɛkɛ sane. Yoo, Awo Okobe, oyiwaladɔŋŋ kɛ gbɛjianɔ ni okɛha wɔ, obɔ mɔdɛŋ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo waa diɛŋtsɛ, shidaa pii afee. Yoo, ababi kɔ bi. Ina mlani ima. Ode ya mi ma, maŋtsɛ ma miba. Ŋkɛɛ awo la awo bo shi, wo bo, wo bo shi.